Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, terima kasih bala peninga sama begulai baru kitai ba tusun ke 31 ke sekali tu tadi ku udah nganjung tusun ke 30 ngagai bala kita. Endur kitai mending ke penatai manuk uncha enggau ilang nerabang kumbai ari sepiak remang dedin kapi remang menyadi. Lama agi penatai manuk nya semak agi ngagai kelang nya bebala orang enda nemu ku agi. Orang ke dipuchuk kayu ke meda penatai nya ngerara memagang sama bela nunjuk ke utai ke nyelai. Ari majak beribut. Dia demparan nya Burus Bayan lalu bejaku ngagai bala sida iya. Maya tu deh maya orang ke merening ke atas merening ke langit. Nyedia ke diri empu kitai. Pia ku nya Burus Bayan madah. Nya alai ninga nya Burus Bayan ke madah munyi nya dia meh kelimbat darah. Iya lalu nyintak duku iya menyadi. Lebuh maya sida ke merati bening. Huh. Kelimbat darah dulu. Sigi enda jugau. Dia deh Bujang Langgai Tajai mega bekenya. Nyempulang ribut ke puput, utai ke beguntur bekilat datai ari langit nyin. Dinga panjung. Enggi Bujang Medang kena tanju enda nemu ku agi kalau panjung iya mega ngasuh orang bukai tekenyit. Laban Bujang Medang iya udah ulih ngambi duku Raja Geruna nya ke dibandang dipandang ke iya di ujung tanju maya tu ngagai Kelang Sabung ke ditengah laman. Huh. Nya alai di belakang Bujang Medang, dia dendu empulu lilin enggau Kumang Mit Entelit Langit sama bela udah bepegai ba tubuh iya. Nanda ke iya ulih ngambi seduai dua nya laban maya tu bala orang ke laki menyadi nadai derumah. Haa tu pemintar bala orang Panggau enda ulih dikesema kitai. Nya alai nyu dikenang kitai penatai manuk nya tadi ke enggau ilang nerabang kumbai enda mukai-mukai lebuh ke datai de kelang sabung. Nadai nganti lama menyadi. Nya menyandau batu ilau lalu nyeradak nyera nama nya tadi nyeradak munyi tu jaku nyandau batu ilau. Maya tu iya nadai peduli ke orang. Jaku nyandau jarang iya mansut ke munyi tu. Manuk apai enggau manuk igat enda ibuh lalu disabung tang iya nemu mintis kediri empu enggau ilang nerabang kumbai. Anang ngalau, anang nganti lalu bintis semua manuk ke bisi ngelingi kelang sabung da menua Raja Rait tu ditu. Laban aku pechaya, leka jaku aku mega didinga di manuk lalu ditemu di mega ilang laban aku ukai orang bukai. Sigi anak telesak ari uncha ke ngibun di ngelama-lama tu. Nya alai titih ke mega jaku aku laban kami deka numbang deka nyerang menua Raja Rait tu. Enda banting enti enda betangguh-tangguh. Nya alai lalu, bintis abis bintis lengis, ni manuk ke bisi ngelingi kelang sabung tu diatu. Tu jaku ari aku, nyandau batu ilau, anak uncha, manuk banda, bujang pegari tampak rita. Nya meh menyadi, lebuh maya tu, ari nyuka lemai, dia dilang nerabang kumbai ke bekaki manuk. Ukai semuti ke taji iya menyadi, endur manuk nya nepan, dia manuk lalu mintis pemintis. Ngena duku nya. Nya memanuk ke ngelingi kelang sabung nadai ulih tekat agi. Ari manuk bala ungkam nyentuk ke manuk sida Bujang Rait semua ambis magang. Semua orang ke meda chukup nyelai memagang utai nya. Nyu nadai disabung agi ku reti iya menyadi. Manuk ari langit, tan naka iya pemerani-rani nadah nadai alah tiu ngena leka jaku, nala telah ngena dilah. Nya alai pengambis manuk ke pengujung orang nya kedia, dia dia lalu bediri. Manuk nya tadi lalu mekukuk laban bisi siti kayu ba tisi kelang nya. Kukuk manuk nyaris endar didinga. Udah nya ilang nerabang kumbai lalu deleka kari. kaki manuk nyentuk ke terebai ngelayang ngagai tapak jari Umpang maya tu. Nya alai manuk nya mega lalu nerebai ke terimpu inggap ba bau nyandau batu ilau. Nya baru nyandau ngasaika manuk nya amat mending ke jaku iya. Udah nya baru nyandau bejaku munyi tu ngagai manuk nya. Sepengudah tu, di nadai agi nepan ba aku. Lalu nadai agi medi nepan ba apai sepengudah tu. Lalu jaga meh semua anak telesak peturun nyandau Batu Ilau sepengudah tu. Din mendi nepan manuk titih ke iya. Taja pen dalam pengidup aku enda kala ngangau ke ti enda kala endur di meraya enda kala negu tubuh di laban aku nemu di sayau ke apai aku encha. Tang titih ke jaku aku. Tepan mebau umpang laban iya diatu patut ngemai di lalu jaga meh pendiau enggau pengidup iya laban iya deka ngatur pendiau enggau pengidup kitai sebilik. Jaga ke mata ke bala anak aku ke dudi hari, bala uchu aku ke dudi hari. Enda guai peninga. Nya alai manuk nya tadi lalu nerebai ke diri empu. Dia manuk lalu inggap ba bau enggi umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Dia umpang lalu manjung. Manjung iya lalu nyua ke duku. Ke debai iya suba, duku apai iya pengayau ranggi. Udah nya iya lalu bejaku ngagai pengayau ranggi. Apai, udah selatan aku sigi nyemilik sida iya lebuh di nyerahka aku ba pemati di enggau indai. Nya alai, tu mungkup aku apai. Engka udah patut aku ngatur pendiau diri empu. Ukai reti di enda sayau ke aku. Ukai mega reti aku ukai anak seduai di indai. Laban di udah nyerah ke aku ngagai orang bukai. Nya alai duku di desua ke aku apai lalu diatu tu meh selatan pengidup umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Taja pia aku sayau ke seduai di indai belama lama. Aku enda ngasuh seduai di indai nyemilik orang bukai. Bilik kitai besai bilik aki uncha besai. Dia mendur kitai apai nyentuk kitai mejam mata enda tau ke bukai ke agi. Taja aku udah beketu tang kitai tetap enda beserara. Nya alai bala peninga semua umpang mit ke ngangkat ke duku. Iya mega nyua ke duku apai pengayau Ranggi lalu ilang nerabang kumbai. Mega dangkat ke iya ukai reti ka lalu bepantap. Enda. Nya alai bala orang Ikeba Kelang Sabung mega ninga Panjung Bujang Langgai Tajai biak deh selambar bulu biak Bujang Medang Dujung Tanju. Nya mata sida merening. Bujang Merait rait dinga lalu rerauh redak ngasuh bala iya nyedia ke terimpu. Oh kayau tu pia deh ko iya. Ukai begawai tu kayau tu. Sedia ke magang-magang sintak duku kitai nya bebala munsuh menyadi lalu nyintak duku sida iya memagang dinga perenaying duku sama bela ditarit ke ari sarung. Baka nya mega ngi bala ungkam sama bela narit ke duku diri empu. Haa tu utai ke nyadi keba nya meh jaku emparan nyabur sebayan iya ka ngenyampat ke utai tu. Nya alai dalam kelang pichak sepiak dalam nya Bujang Rait mega dalam nya Ungkam mega dalam nya nyabur sebayan iya enggau Bujang Langai Tingang lalu nyingkang nama kediri empu dalam kelang maya tu dia deh tubuh lima dalam kelang. Laban nungkam ke ngasai ke diri empu siku aja dia iya lalu ngalih napat ke endur Bujang Rait enggau Pichak Sepiak ke bediri. Nyadi jari Nyabur Sebayan lalu madah ngagai bala iya ke belakang pusin ke jari iya kira ka neguai nganti iya bejaku. Nya jaku iya. Dia Nyabur Sebayan lama mata iya merening. Ngagai Bujang Rait enggau Pichak Sepiak. Dia iya lalu bejaku munyi tu. Nama agi entaruh kitai unggal. Manuk menua kita nadai agi. Kengka ke dikelang udah mati magang. Agi sebut entaruh kita unggal. Ti asai kita agi ka ngelaban. Enda salah. Nya memanuk kami ari menua langit kita ga minta kita ga ka. Nya alai siti padah aku. Ngagai bala kita ke ditu. Enti bisi kita ka nyurut kediri empu. Nyurut kediri diatu. Tu jaku emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Tang ti kita nyurut kediri empu kingat ke bai pesan aku tu ngagai bala anak telesak kita ke dudi hari. Anang nguti anak mensia ngena taju kita laban ti kita nguti anak mensia ngena taju kita seagi agi mata kami meda pending kami ulih ninga. Kami tetap datai. Dia meh kami lalu ngatur kami deka nyara pengidup kita. Tang ti kita ka beretan ba atas tanah tu, sintak meh duku kita diatu. Atur unggal laban di pandai amat di ngatur utai peda aku. Enti asai dikelang tu kitai betachah, dikelang tu mega kitai betachah. Tang aku ngingat ke jaku enggau semaya aku. Indu dua iku nya laban manuk kami menang segi debai kami mupuk. Segi danjung kami pulai. Nya alai orang ke ngambi pulai palik kita ke tanju. Nya memaya tu mata orang menyadi lalu malik ke tanju mememagang. Dia lalu mengkebap sayap langgai tingang aaa nama nya langgai tajai biak bujang medang tubuh penuh enggau bulu maya tu bulu burung tajai. Besai amat engkebap ba ujung tanju. Kumang mit enteli langit enggau empulu lilin seduai lalu nepan ba bujang medang. Huh. Nya alai bujang medang. Iya sekali panjung iya ke kalau panjung baru. Dia lalu ngangkat keterimpu tagar gaya rumah nya dipeda nyadi. Iya lalu nerebai keterimpu tinggi ke langit mingkai nyentuk ke nadai dipeda agi. Naban ke Kumang Mit enteli langit enggau empulu lilin nyentuk ke seduai lalu terengkah ke iya di menua Panggau Libau. Udah nya baru iya bejaku baru ngagai Keling. Nurun baru aku. Tu meh chara aku semina nganjung seduai pulai. Gaga amat ah. Kumang mit ngempulu lilin lalu disambut ini seduai Kumang darai nya ari menua Panggau Libau. Nya meh Bujang Medang lalu nerebai ke terimpu baru nurun ke teri. Dia dia lalu nerengkah ke terimpu tisi aka iya Langgai Tajai Tuai. Em laki indu sendai deh menantu nyabur sebayan. Tekenyit orang meda utai ke nyelai baka nya nyu besayap nyu berantu. Nya alai deh palik sida memagang utai ke siti agi ke chukup nyelai menyadi. Dentara orang mayuh dinga lalu bejaku apai tuai siku ba entara pemayuh orang. Huh. Jaku iya munyi tu, Lak ke sida iya uchu, lak ke sida iya dom. Din utai ke dibaruh din asuh sayat sida dulu. Tu kelang endur manuk tu anang ditu kita belaban. Enti kita enggai belaban di rumah, belaban di tanah, belaban dai, belaban di pendai. Nadai nya salah, tang ditu anang. Laban tu kelang endur manuk belaban. Bebasa ke laban nya utai ke semak dalam pengidup mensia utai ke ditupi. Anang menyati pengidup diri. Pia deh ko jaku apai tuai nya. Malik orang ngagai apai tuai ke bejaku nya men sida merati ke. Oh nya apai tuai ke nyua ke pengerituk pending ngagai emparan nyabur sebayan. Sapa nya kih? Sapa nya unggal? Nemu nya, bala orang Panggau pen enda ngelala. Bala orang ke dia pen enda ngelala lelaki nya. Huh, iya ke duduk dugau-dugau ngeladin ka mata nya ke ngerituk pending ke desuak ngagai penyabur sebayan deh, ke dipinta nyabur sebayan. Repik kayu. Nadai siku ngelala nya. Nya alai ari jaku lelaki tu tadi ke ngasuh Bujang Rait lalu bejaku munyi tu iya tulih ke runding diri empu. Beketu jaku Bujang Rait. Amat nyu unggal amat. Enda tau enda deh bebasa ke menua kami. Oh enda kami takut kita ari langit. Amat manuk kami udah lah au enda nyakal. Ke debai kita nya bai. Tang siti tesau aku padah ku ngagai kami menua. Sapa ke enggau aku ngetanka menalan tu diatu? Aku minta kita nurun ke pendai. Semua da kerangan magang memagang. Lalu ditu kitai enda tau enda bebasa ke gelanggang tu, kelang tu. Semua nurun kai ke memagang. Pia mega ngagai kita bala ari Ungkam enti kita nanah ke kami ti kitai sama ka kunsi. Kunsi meh kitai sida nya mimit sida nya. Ni nya dia gelam aja tau. Nya alai ngagai kita ke ari menua langit. Badas ke nya manah kita meri kami peluang kelebih agi di emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Aram meh kitai sama bela nurun kai ke pendai ngambi enda dipeda anak mit enda dipeda orang ke indu. Udah nya. Sapa lari niki ke pantai nya medulu danja nya ukai nanah ke aku barang ku kita enggau. Laban ari apai kami bala aki ini kami ku retachah kita ditu suba. Sangkung aku munyi tu laban aku ngingat ke pekara lama. Enti salah bala aki ini kami suba enda ngawa. Salah mega sida iya. Enti alah mega bala aki ini kami suba enda ngawa au alah meh sida iya. Tang diatu aku terus terang aku madah. Aku enggai agi ngamah ka peturun Garai Raja Remaung ke ngempu menua tu. Aku Bujang Rait Taring Bebelit ngetan ke menua tu nyentuk ke pengujung seput aku. Nyadai nya alai ngagai bala orang ke udah diberi aku penemu kami serumah. Ti kita ka mupuk, mupuk diatu kita ninggal ke menua tu. Tang udah disumpah aku mati kita laban kita ngena penemu apai aku ke diberi aku. Nya alai ti kita ka idup sama nurun ke pendai kai ke diatu. Nya meh menyadi nyabur sebayan iya nekat bala iya ke mindah nginsit ari nya. Nya meh bala orang nurun kai ke pendai ke memagang nemu kita reti. Laban din utai kena tau enda dikereja ke sida iya utai ke udah dikurung. Enti darah siku nyin ulih neritik ngagai lubuk dia da sida iya mega menyadi ulih ngirup nya lalu sida nganti malam hari bulan kembung pegari. Tu ke danti sida iya. Huh. Nya alai semudah semua orang nurun kai ke pendai memagang dia dapai tuai orang ke bejaku ke nyua ke emparan nya bor sebayan kayu pengerituk pending. Iya lalu bejaku munyi tu ngagai emparan nyabur sebayan. Betelai seduai menyadi enda didinga orang Panggau enggau orang bukai. Uchu, sengaja aku meri peluang laban ngambika sida iya puas ati. Lak ke sida iya ngitung seput sida iya empu. Laban ngelama-lama tu sida ngandalka bulan kembung pegari. Lak ke sida iya puas ati. Siti agi uchu, aku semina naka tu aja, aku enggai ngelanggar sumpah lama lalu aku enggai narit senyata aku baru di menua tu. Enggai ke aku tulah. Enggai ke aku ngelanggar sumpah. Jalai pemintar di muchu ngatur semua utai. Semua utai tu deleka ke magang-magang. Naka tu makau. Binching iring bala kitai. Siti mega agi pesan aku chu. Enda semua orang jai. Dalam rumah tu enti ulih iya ke anak mit, iya ke indu enda tau dibunuh. Nya pesan aku. Lalu sepengudah pekara tu enda tau enda perening mana-mana. Semua orang ke ngena penemu remaung dia mega ba tandan bau iya muak ke ari kiba deka bebulu magang-magang. Perati ke nyau chu. Iya kendang mensia, iya tetap mensia. Nya tau didup ke baru. Ngambi ke sida enda punas laban enda semua orang jai ati memagang. Nya meh pesan lelaki nya tadi ngagai nyabur sebayan nyentuk kia lalu lesap. Nadai dipeda agi. Sapa enda lelaki nya menyadi? Tau kita nguji ngambu ba ruang komen enda salah kita ngambu. Nadai salah menyadi tu ensera kitai. Nya alai enggau tu aku mupuk dulu ngeleka kita sama malam ngagai bala kita mupuk aku.